le siège de Paris. Approvisionnement. Les troupeaux poussiéreux et gris qui promettent maigreur et paille ruminent, couchés sur la paille, dans tous les jardins de Paris. Mais le passant mélancolique ne trouve dans tout ce bétail ni d'ensemble ni de détail, empreint d'un charme bucolique. Ces grands bœufs aux gens peu frugaux font rêver des repas d'Homère, et cet agneau têtant sa mère n'est qu'un avenir de gigot. Ils ont faim et froid, ils sont mornes, l'un contre l'autre coquinés. Ils ont des airs de condamnés et baissent tristement leurs cornes. Le pourceau dormant au soleil frémit au contact d'une mouche dont l'ardent aiguillon le touche et le fait geindre en son sommeil. Et dans leur clôture de planches, ils semblent, pauvres animaux, savoir qu'au bout de tous ces mots, ils seront mangés par éclanches. Mais n'ayons pas naïvement de pitié pour cette hécatombe, car j'entends, dans le soir qui tombe, les durs clairons d'un régiment. Et, songeant au temps où nous sommes, sombres, j'ai murmuré bien bas, ô troupeau, ne vous plaignez pas de la férocité des hommes. Une voiture d'ambulance. L'été, sous la claire nuit bleue, galopant le long des moissons, les omnibus de la banlieue entraient le soir, pleins de chansons. Les grisettes sur ces voitures grimpaient avec les calicots. On avait mangé des fritures et cueilli des coquelicots. Les moustaches frôlaient les joues, car dans l'ombre on peut tout oser. Le bruit des grelots et des roues étouffant le bruit d'un baiser. Et l'on revenait sous les branches de Boulogne ou de Charenton, les bras noirs sur les tailles blanches, tout en jouant du mirliton. Alors j'ai revu ces voiturées, mais non plus telles que jadis, par les amusantes soirées, des dimanches et des lundis. Le drapeau blanc de l'ambulance pendait, morne, auprès du cocher. C'est au petit pas, en silence, que leurs chevaux devaient marcher. Elles glissaient comme des ombres, et les passants, d'horreur saisis, voyaient par les portières sombres passer des canons de fusil. Ceux de la bataille dernière revenaient là, tristes et lents, et l'on souffrait à chaque ornière qui secouait leur front ballant. Ils ont fait à peine 2 lieues, ces ironiques omnibus, pleins de blessés aux vestes bleues, ensanglanta l'éclat de but. Ce convoi de coucous qui passe semble nous faire réfléchir à l'étroitesse de l'espace qui nous reste encore pour mourir. Et, malgré mes pleurs de souffrance, j'ai pu lire sur leurs panneaux les noms des frontières de France. Courbevoie, Manière, Puteaux.
en faction. L'œil ouvert sur l'horizon, on m'a mis en sentinelle, comme l'arrière-saison est morose et solennelle. Un long convoi de blessés, funèbres, franchit nos portes. Combien sous ces vents glacés s'envolent de feuilles mortes. On a vaincu cependant, mais nos pertes sont trop sûres. Pourquoi ce soir l'accident saigne-t-il par 20 blessures? Dans tes vieux murs, au Paris, nous tiendrons, forts et fidèles. Qu'il fait mal dans ce ciel gris, le départ des hirondelles. Tableau de bivouac. Furieux de la double étape, les soldats n'ont pas le cœur gai. On a donné plus d'une tape au petit tambour fatigué. Mais, quand il a taillé la soupe, coupé le bois et fait du feu, on laisse enfin l'enfant de troupe se coucher et dormir un peu. Les vétérans sont là, farouches, ce bivouac qu'on veut briller, et ne sacrant plus de cartouches, l'enfant s'est fait énareiller. Le sac est si gonflé qu'il crève, la poudre à terre se répand, mais l'orphelin sommeille et rêve, 3 pas du foyer flambant. Rien qu'une étincelle, une seule, tout est dit, cela fait frémir, comme une vieille gélante aïeule, la mort le regarde dormir. Mais non, lorsque par les espaces, l'hirondelle fuyant l'hiver, repose un peu ses ailes lasses sur l'onde encourue de la mer, la lame énorme dont la chute pourrait écraser un vaisseau offre un repos d'1 minute à la fatigue de l'oiseau.